Agent 5 Napalabas adda baro paganurutan ni Doña Josefa kadagiti mandalon. Imbes a bumingay kadagiti maapit anateng kenda dumapay dagiti mandalon. Impeteng ti Doña aswelduan na langen dagitoy iti tunggal bulan. Natudwan nila kay Agaton nga iso tinakaalan na iti sakit na. Intaray ni Flor ti ama na iti ospital tanakaron ti panaguyak na. Nagpatulong nga rod ni Flor kay ni Doña Josefa. Itagagayem, denggen nyo tituloy ti serye tayo italawas iti drama tayo anapaulwan. Agent 5 Kayat ka di asawan dahi ta, madam. Kaasyan nyo dahi di alakay? Iso nga rod ang mapantay ti ospital, takayat ko ang makasarita. Madam. Oh, ano pala aramidam? Isagana mong ti kotse kat mapantay ti ospital. Sige. Mapanakon, madam. Oh, nag-inadlakit din nga kungkunay. Atiw na pa iti babae. Doña Josefa, agyamanak iti isasarong kari. Naamuak ti panaka-ospital mo. Isungadak ita ditoy. Kasano? Timon kabailan, ti agtalon? Kukwa. Doña Josefa, saanin ang kabailan ni amang tagtalon? Iso asyak pala ti agtrabaho. Anya? Doblik tagtrabaho para kanikwana. Bilibak mat, iti dayta kapanunutam, Flor. Kat dayta agalad ti kayat ko kadagiti amin nga day ti baba. Madam, nasaya at tadda kayo. Amo, imbaga ni Santos ti amin kanya. Di kayo nakasarita itay napanak, iti mansyon. Sige, siya kung ti makamu iti amin ang magastos dito ospital, Flor. Agyaman ako, madam. Ngam, iti maysa a kondisyon. Anya dito a kondisyon, madam? Total, nakita ti kinagagat kan kinaresponsablem nga anak. Alain ka babaunan iti mansyon. Agtrabaho ka kanyak nga awan sweldo. Mayat ka, Flor? Ngam, madam. Agpili ka. Agtrabaho ka kanyak nga wan sweldo na? Wano agtalinaad ni Agaton dito ospital? Madam. Alam, mangudang ka, Flor. Nakapanawan da Doña Josefa kan Santos a bodyguard na. Inga, jak masungbatan dagiti imbaga na itay kanya. Anya nga min tinagsaritaan nyo? Isu amin taggastos diti ospital. Nga mata kondisyon na. Anya? Agpaayak ababaunan iti mansyon, nga awan bayad na. Anya? Dahil tati kayat ang mapasamak ni Doña Josefa. Ay na, kasanon ngayon ni Tata Agaton. Di awanan ti mga iwan kan ko na. Mabalin ko nga itugot iti mansyon. Libre ti panagdaad mi ijay. Katukad ti panagserbi. Flor. Pampananutak ni Amang. No mairwar diti ospital. Parikot ko matlatik kwarta apaggatang kadagiti agas na. Kastoy mati maibagak, Flor. At damat pagsayaatan na no manugot ka iti kondisyon ni Doña Josefa. Isun ti makaamo iti amin, kabayatan nga adda kayo iti mansyon. Panunutom ana imbag dayta. Sikat ti masagnan dita, Flor. Ay, Flor, nakasangputan nito'y balay. Ni Doña Josefa tinakakaamon iti amin iti ospital. Ay, awanan ti maramidan ta iti kayat na mapasamak. Amang.
No saan nga iti sakit ko, saan ko mamit na mapasamak ti kastoy. Amo ti amin, tinagalas nga ugali ti amo tayaw. Amang ano agbalinto nga impyerno ti biyag mo iti kaadam iti mansyon. Di kay madanagan, amang. Aramidak amin apagayatan ni Doña Josefa para kada kayo. Flor. Day tilaangan ti amok apamuspusan. Tapno makagatang tayo iti pangmintinaryo nga agas. Malah, tulungan ka na mangisim pa kadag iti gargaret mo. Tainton bigat mo't laang. Mapanta ni J. Mansion. Malagip mo pa'y dito asilid, Agaton? Wen Doña Josefa. Sigud asilid ko dito, idiag na naedak pala dito'y mansyon. Kat dayto'y matlatitid ko asilid, Joaquin ni Flor. Nagdakilan tinagbaliwan ti silid. Adumot ten tinagbalay alawa-lawa. Nagadupay asaputan. Flor, dalusam tagbalin asilid, Joaquin ni Agaton. Kalpasan na, sumurot ka kin ni Santos. Tay suro na dagiti trabahom ditoy. Wan, madam. Amang? Nabayag maggayam a panawon ang nagserbi kayo dito'y mansyon. Wen, anak. Doa kami iti day di inang mo aroseng. Daytoy asilid, tinagturturugan mi iti lasod, ti mano atawan. Amang. Malah, agdalos takit din. Tamangan no adda pa kasapulan ken ni Doña Josefa. Ay, syaklangan ti agdalos, amang. Maiparit ka da kayo ti makalangab iti tapo. Kabalag da ito, anak ko. Ay, numakit-kitak da ito'y asilid. Malagip ko tinapalabas. Anya da kita na palabas, amang. At iduga sa laysayan, anak ko. Amangan numatawonan ta dito'y nga gistorya. Hala, lipate mo dagiti na ibagak, anak ko. Amumat, sana kayat ni Madam Tisadot ken sitik at trabaho. Iso nga gagat ka, ha? Santos. Naisurok matan ken ka dagiti rumbang aramidam. Punasam dagiti dadakkel aladawan iti diding. Wan, Santos. Agyaman. No trabahom lang ti aramidam. Di mo pakibibyangan dagiti trabaho ti dadduma ababaw nanditoy. Nawatam, Flor? Wan. Mabit man lang. Apay. Kasano nagbalin nga amam ni Agaton? Ka, nangisit met. Idinto tasika ka, napudaw ka. Ha? Hawan gayam. Ag-short pan ka, no adda ka dito yung mansyon. May parit tinakamaong. Awan imbagbaga ni Doña Josefa, akas ta kanya. Siyak timang ibagbaga. Isong aramidam. Wen? Ay. Asino ti sumungan? Kabarbaro-aro pa. Ay na, nagtaer a lalaki. Naimbag nga oras mo, kabsat. Kastamat kan ka, kabsat. Anyat maipaay ko. Siyak gayam ni Nardo. Dito'y ka diti pagnanaidan ni Tata Agaton de la Cruz? Wan, dito yung agpaiso. Apay ka di? Kaya't ko kumama ka sa Rita, kabsat. Awan damot tan dito'y purok. Sa dino tayan na? Ijay mansyon. Ha? Adayo pa'y dito'y. May isa nga oras sa pagnaan. Kasta ka di? Angam no mauray mo di may sa tricycle nga agpaspasada dito ayan mi. Isulangan at ipagluganam amapan ijay mansyon. Pagnaaglangan, kabsat. Kinapudno na. Nagnagnaak mo't nagturong dito eh. Nagdamdamag ag kadagiti tao ang malabsak. No sa dino ti pagnaak nga umay dito'y purokyo. Naimbag atan na surutam. Nalikaw ngamin ti pagnaan. Apag isulaang ti tricycle iti des adalan nga agturong dito eh. Uwan niya rod, kabsat. Isurom langan ti dalan niya agturong iti mansyon. Danunik langan ni Tata Agaton. Nardo,
Apay? Saan ka basta makaunag iti mansyon? Anyat ket mo asawan? Naistrikto ni Doña Josefa. Saan basta mangintertain kadagiti sang ili? Ha? Ni Doña Josefa ti akin kukwa kadagiti makitkitam dito'y away amulmula ken nalawa kataltalunan. Baknang ni Doña Josefa. Iso apil-pil yun nalaang dagiti kayat na amakasarita. Ha? Ang ampadasam lata ati mapan iji mansyon, bareng pastre kenda ka. Mao din dahi ti Florera adalusak. Ay! Naibatak matan ti Florera. Anya da ito natindag. Tainginginaan a Florera. Ay, pasensya kayon, madam. Jaking gaga. Tinungpadak matan, madam. Among ka din numano ti balor da ito a Florera. Madam. Nangingina paingam itibiyak mo. Umay ka man! Di na tigulong, madam. Masagsakit, anak. Dosaan ka itinarami mo. Anya? Agpatnag adi ka maturog. Labam amin a kurtina dito'y mansyon. Nawatan! Anya? Talaga naulpit ni Doña Josefa. Awan pa yung torturog mo, anak ka. Nababanog kan. Ama. Jakla kayat tiagsaaw. Gamiti makit-kita kita nga aramiden na. Ang mga numapili tanak. Anyat, ibagbagayon, amang. Ay, awan anak ka. Awan. Masya naklakan ka. Nagbasitan na banag. Natuungpana ka ni Doña Josefa. Basol ko makit di amang. Natinag ko tinginginaan a Florera. Hanggang saan nga umdas day taarasaw na panggapuan na mangdangran kan ka. Amang. Bayan tayon. Amo tayo latan ni Doña Josefa. Agtamod tayo latan kan kwa na. Santos, nakasaritam ka din, jetal kang tataw. May papaan itinay dumduma mula iti bangkang. Wan, madam. Kinapudno na. Dandanin ti pan nakaapit da. Nasayat nga rod no kasta. Nanuwat daga, kat iti adayo alukar tinakaimulaan dagiti marihuana. Madam, pinilik dagiti mapagtal ka na tao amang taming ka dagiti marihuana. Isong awan ti rumbang nga pagdanagan tayo. Sino ti mangipagharop nga da plantasyon ti marihuana iti masakupak adaga. Wan gaya, madam. Kasano ti transportasyon dagiti maapit to a marihuana? Dalakala da ita, Santos. Dagiti buyer ti umay ditoy. Nakasaritak matan, ti kasosyok may papan iti da ita. Okay. Saan tayo nga rod unay amarigatan? May papan iti pan na kay biyahe dagiti maapit to a marihuana. Juan Santos, basta bilinam dagiti talken ta at tao, tasaan da ngagbaybaya. Kan awan ti paasit ganda at tao, iti nakaimulaan dagiti marihuana. Wen, madam. Awan ti sabali atawa makaasi dagijay. Sabagay, awan mat siguro ti agtraidor kadagiti tao. Kaputabayadak mat ida, iti dakkel agatan. Ay na, kumusta kan, Flor? Nasaya at matlatain ka. Kunak no awanan ti oras mga umay ditoy. Oh, kumusta ni amang mo? Dayjay, mayat matan tirik nana. Agtultuloy ti panagtumar na iti agas. Huwag gayam. Addaim may itay dito'y alalaki. Sapsapulin na ni amang mo. Asino? Nardo ka no tinagan na. Anyat masapol na kanya amang. Di na imbaga kanya. No kasta,
Saan pa'y anapan ijay mansyon na iti lalaki? Saan mat? Insurok pa'y iti dalan nga agturong iti mansyon. Gayam, saan matla nagtuloy? Inga, tunggal umayak dito'y, mailan na nga awan ti asawam. Ay na, amumatan di asawak. Saan na matatao dito'y balay? Kanayon amapan iti talon. Dis orasan iti rabi ino sumangpet. Kan pumanaw matla ang iti nakasapsapa. Kasta ka di? Ahon gayam. Awan ka din ni Doña Josefa iti mansyon? Taapay anak kaalatiw ka. Wan, napanda ka ni Santos iti syudad. Iti may samat lang ang balay ti Doña. Ay na, bilibak kadag iti babak nang. Taday talagpas pasyar ti amuda. Ala, saan ako niya agbayag, Inga? Sinarong karak laang tinapanawan mi abalay ditoy. Inalakdag iti nalagip ko akasapulan mi kani amang. Sige ha, saan ako niya agbayag? Kanya jay bababadag iti lalaki manipod iti kuliglag. Roroot mait. Ket babantayan nagiti sanga ili wenno kakadwa ni Santos. Agaton, anyat kit-kitam. Nay, da kayo gayam, Doña Josefa. Anyat kit-kitam ko na. Dagiti ibababada aroro out manipod ka dagiti kuligleg. Ket bambantayan mo dagiti sanga ili yaw. Agaton, mapan kay di mansyon. Nada maaramid mo ijay trabahom. Doña Josefa. Wah, apay nga da dito'y ruwar ti mansyon niya, Agaton. Ket nakita na paikit di dagiti sampel ti marihuana ang nagkapo iti adayo at talon. Anyapay, dagiti sumaruno ang mapasamak. Gagayem, di uliwayan adenggen, ti tuloy ti serye tayo italawas, iti drama tayo anapaulwan. Agent 540! Insurat para iti radyo ni Isagani Yalong Bolyeser, ken itimot direksyon ni Mary Jane Castro. Technical ken musical scoring, John Ligligan. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540, kenda ito'y ng istasyon. Agyaman kami iti inkay, Panang Tarabay,